Good afternoon guys. Low tide man guys, low tide. Ayan guys. Alam niyo yung mga nandyan dyan, yung mga fish cage yan guys. Fish cage sa dagat. Ayan, low tide oh. Fish cage yan, fish cage. Ayan. Mga bangus yata yan, bangus. Ayan, may palaisdaan na ano. Alam mo to kung saan to. Guys.